Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ фадыгон милицийы кусджыты иу къорд ӕрцыд хорзӕхджын. Президенты отставкӕйы арвитын Абхазы оппозици дарддӕр кӕны протестон акцитӕ. Равдыстой аивады хорз ӕмвӕзад, уагъд ӕрцыд аивадон хӕдархайгӕ коллективты ӕркаст. Сӕ архайдӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Фадыгон милицийы кусджыты иу къорд хорзӕхджын ӕрцыд сӕ профессионалон боны цытӕн. Уыдонӕн раарфӕ кодта мидхъуыддӕгты министр ӕмӕ сын загъта ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ сӕ куысты. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Мидхъуыддӕгты министрады уагъд ӕрцыд хуыздӕр фадыгон милиционертӕ куыстмидӕггаг хорзӕхтӕй схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони. Хорзӕхтӕ радта мидхъуыддӕгты министр милицийы инӕлар-лейтенант Гуыцмӕзты Алан. Оперативон службӕйон архайды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ йӕ куысты иууыл стырдӕр ӕнтыстытӕ равдыста Дзауы районы мидхъуыддӕгты управленийы фадыгон милиционер Гаглойты Аланӕ. Уый хорзӕхджын ӕрцыд риуылдарӕн нысан хуыздӕр фадыгон милиционерӕй. Наградить нагрудным знаком лучший участковый уполномоченный милиции капитана милиции Гаглоеву Алану Тенгизовну. Къорд ӕвзонг кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты бузныджы фыстӕджытӕй. Товарищ министр, старший лейтенант Болтаев для получения награды прибыл. Мидхъуыддӕгты министр бузныджы ныхӕстӕ загъта фадыгон милиционертӕн сӕ службӕйы тыххӕй ӕмӕ ма сын загъта ӕнӕниздзинад, бинонты амонд ӕмӕ сӕ куысты ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Куысты фыццаг рӕнхъытыл куы лӕууай, уӕд куысты рӕнхъытыл дӕр уӕлӕмӕ сӕхджыстмӕ тем самым хидӕй. Разготхенчестмӕ сӕрддӕрмӕ хорз йӕ Ӕвддӕсӕм ноябры Мифара 132 азы Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты адӕмон комиссариат сфидар кодта фадыгон цӕстдарӕджы инструкци. Ацы нормативон барадон документ бын ӕрывӕрдта фадыгон милиционерты институт саразынӕн. Четхъоты Регина, Бестауты Вида, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд. Абон. Ист цӕуынц ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ паддзахады стабилон цардуагон архайд бахъахъхъӕныны фӕдыл, банысан кодта йӕ интервьюйы Абхазы президент Аслан Бжания. Ныртӕккӕ ӕфсымӕрон республикӕйы цы цаутӕ цӕуы, уымӕ хъыгзӕрдийӕ сӕ хъус дарынц Хуссар Ирыстоны адӕм дӕр. Абхазы президентӕн ныфсы ныхӕстӕ телефонӕй ныхасгӕнгӕйӕ загъта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Республикӕйы дарддӕр дӕр ис змӕстытӕ оппозицийы хицауадӕй домы, цӕмӕй ма сразы уой Уӕрӕсеимӕ инвестицион бадзырд сратификаци кӕныныл. Республикӕйы президент Аслан Бжания та домынц, цӕмӕй ссӕрибар кӕна йӕ куысты бынат. Абхазы сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг телеканал Russia Today-ӕн йӕ интервьюйы Сухумы сӕг цаутӕ схуыдта, куыд паддзахады сӕргълӕууӕджы раппарын ӕмӕ республикӕйы фӕфӕлдӕхт саразын. Точка невозврата не пройдена и не стоит до нее доходить. Уж точно не стоит до него доходить. Это очень плохо закончится для всех. И для абхазской государственности в том числе. Это недопустимая история. Я об этом говорю как ответственное должностное лицо. Абхазы оппозицийы архайд Аслан Бжания схуыдта куыд Уӕрӕсейы ныхмӕ архайдтытӕ, афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсеимӕ хӕлардзинад тынг ахсджиаг у Абхазӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕрдыгӕй инвестициты перспективӕтӕ стыр хорз хъуыддаг у республикӕйӕн. И как это назвать, кроме как антироссийские, антиабхазские настроения? Если эти соглашения работают на граждан Абхазии, работают на укрепление наших связей, на развитие нашей экономики, на развитие нашего союзничества и братства. Если кто-то выступает против этого, как это по-другому можно назвать? Я не знаю других слов и других терминов. Хочу подчеркнуть еще раз, отдельные представители оппозиции и отдельные организаторы массовых беспорядков. Это имеет отношение к ним. Как можно понять их позицию в отношении соглашения о взаимном признании решений арбитражных судов? Это соглашение, которое работает на обеспечение экономического интереса, на развитие экономики Абхазии при поддержке Российской Федерации. Вы обратите внимание в числе организаторов, активных участников, какие персоны, что они и как высказываются. Абхазы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, демонстранттӕ сзыгъуыммӕ кодтой Уӕрӕсеимӕ инвестицион бадзырды мидис ӕмӕ стӕй йӕ райсыны ныхмӕ. Уый ма банысан кодта, цы хъуыддаг ӕппӕрццагӕй кӕй ӕндавы Абхазы республикӕйыл дунейы мидӕг ӕмӕ йӕ сӕйраг стратегион партнер Уӕрӕсеимӕ ахастытыл. Взаимоотношения с Россией, российский фактор, объемы и размеры которого определяет правительство, парламент Абхазии, в Абхазии это плюс, это не минус, это условие развития. Без этого нам будет очень и очень тяжело. Это же очевидно. Это очевидно. Для меня, для многих людей это очевидно. Если не для всех, вот я объясняю. Другие позиции по этому вопросу, другой подход – это спекуляция. Абхазская государственность держится на двух столпах, на двух мощных опорах. Это волеизъявление народа Абхазии и поддержка российского государства. Сам факт того, что Абхазия признана небольшим количеством государств, а государств около 200, а признаны мы небольшим количеством. И самое главное, днем признания абхазской независимости мы называем день, когда нас признала Россия. Россия обеспечивала и обеспечивает в известной степени нашу безопасность. Российское пограничное управление обеспечивает пограничную безопасность Республики Абхазия. Не говоря о той поддержке, о той материальной поддержке, которую оказывает бюджет России нам. Аслан Бжания банысан кодта, зӕгъгӕ, бӕстӕйӕн ис аскъуыддзаг кӕнын кӕй хъӕуы, ахӕм ноджы ахсджиагдӕр ӕмӕ вазыгджындӕр фарстытӕ. Ис цӕуынц ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ паддзахады стабилон цардуагон архайд бахъахъхъӕныны фӕдыл. Хицауады ӕппӕт паддзахадон органтӕ кусынц штатон режимы. Я очень надеюсь на то, что разум возобладает и на то, что мы эту ситуацию купируем и не будем доводить ее до крайности. Мы сделаем все, чтобы хаос не допустить. Пока ситуация рабочая. Уый размӕ Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан Абхазы сӕргълӕууӕгимӕ телефонӕй ныхасгӕнгӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, йын хъыг у ахӕм цаутӕ сӕм кӕй цӕуы, ӕмӕ йын загъта ныфсӕвӕрӕн ныхӕстӕ. Косты Зӕринӕ, Косты Аида, информацион рауагъд абон. Ӕппӕтуӕрӕсеон гастролон концертон нывӕзты фӕлгӕты Кемерово ӕмӕ Прокопьевскы ӕнудӕсӕмӕй ныртӕккӕгӕм ноябрьмӕ уагъд цӕудзысты нӕ паддзахадон драмон театры гастролтӕ. Кузбассы Луначарские номыл драмӕ ӕмӕ Прокопьевскы драмон театры сценӕтыл ӕвдыст цӕудзысты дыууӕ спектаклы. Николай Эрдманы трагикомеди «Самоубийца», йӕ ӕвӕрӕг режиссер у Александр Алексей Размахов ӕмӕ Дзуццаты Тамерланы ӕвӕрд трагеди Борис Годунов. В этой программе мы участвуем каждый раз. И я хочу отдельно поблагодарить президента нашей республики Алана Эдуардовича Гаглоева за ту помощь финансовую, которую нам оказал, что мы выехали на эти гастроли. Большое ему спасибо за это. И, конечно же, Министерству культуры Российской Федерации во главе с Любимовой и всем тем, который старался, чтобы мы поехали на эти гастроли, в том числе и наше Министерство культуры. Мы представим два спектакля. Это Борис Годунов по Пушкину, который мы создали, и спектакль «Самоубийца», который мы до этого уже возили, и плюс мы будем его возить еще в другие города нашей великой России. Аивадон хӕдархайгӕ коллективты куыст фӕактивондӕр кӕнын ӕмӕ сывӕллӕттӕн сӕ курдиат рабӕрӕг кӕнын, уый нысанӕн та радон хатт уагъд ӕрцыд хӕдархайгӕ коллективты ӕркаст. Йӕ хайадисджытӕ тырныдтой аивады хицӕн фӕдыздӕхӕнты сӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдисын ӕмӕ сын жюрийы уӕнгтӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты рдыгӕй дӕр ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд аивадон хӕдархайгӕ коллективты республикон аивадон хъӕппӕрисадмӕ ӕркаст. Бацӕттӕ кодта культурӕйы министрад. Йӕ хайадисджытӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой аивады хицӕн фӕдыздӕхӕнты, вокал, музыкалон инструменттыл цӕгъдын, хореографи, нывкӕнынад, актерон дӕсныйад ӕмӕ ӕндӕртӕй. Ӕркасты хайад райстой хореографион коллективтӕ республикӕйы ӕппӕт районтӕй, афтӕ ма горӕты администрацийы культурӕйы управленийӕ дӕр. Мадзалы райдианы ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта культурӕйы министры хӕдивӕг Мамиты Григорий. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕркастыты сӕйраг нысан у аивадон хӕдархайгӕ коллективты куыст фӕактивондӕр кӕнын ӕмӕ сывӕллӕттӕн сӕ кармӕ нӕ кӕсгӕйӕ сӕ курдиат рабӕрӕг кӕнын. Чидӕриддӕр аивады кусы, уыдон сты ирон адӕмы наци чи размӕ кӕны, хӕвсадӕфсӕмӕй иуылдӕр дзурӕнт. Нацийӕн аивад куыннӕ уа, уӕд уый наци куыд ӕвзаг, наци ӕвдисӕг, афтӕ йын аивад куыннӕ уа, уӕд уымӕй наци нӕй. Сымах та иууылдӕр стут куыд уайы йӕ кӕроны наци размӕгӕнджытӕ. Ӕмӕ ӕнзурын стыр бузныг, ахӕм уавӕрты кӕй кусут. Республикон аивадон хъӕппӕрисадмӕ ӕркасты фыццаг бон бакодта Знауыры районы хореографион ансамбль «Ныфс». Ӕвзонг кафджытӕ сыххӕст кодтой цалдӕр кафты. Конкурсы хайадисджытӕ ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл сыххӕст кодтой зарджытӕ, сӕ арӕхстдзинадӕй ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕ барухс кодтой гуымсӕгыл ӕмӕ фӕндырыл цӕгъдджытӕ ӕмӕ фольклорон ансамблтӕ. Мадзалы дыккаг бон къаддӕр цымыдисондӕр нӕ уыд. Ирон уӕлӕдарӕс ӕмӕ артисты цӕттӕдзинад стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой сценӕмӕкӕсджытыл. Мадзалы хайад райста культурӕйы министр Зӕгъойты Рада дӕр. Республикон аивадон хъӕппӕрисадмӕ ӕркасты хайадисджытыл дзургӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ стыр бӕрндзинад кӕй равдыстой ацы нысаниуӕгджын мадзалы сӕхи бацӕттӕ кӕныны хъуыддагмӕ. Абон мах ссыдыстӕм смотрмӕ Цхинвальский районӕй. Бирӕ сӕттӕ кодтам нӕхи. Мӕнӕ ныфс ис, рӕсугъд кафджытӕ ӕмӕ фыццаг кӕй райсдзыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл тыхсӕм, фӕлӕ нӕ тыхстыл фӕтыхуыдзыстӕм ӕмӕ фыццаг бынат ахӕсдзыстӕм. Мадзалы хайадисджыты архайдӕн аргъ кодта компетентон жюри. Йе сконды ис Республикӕ Хуссар Ирыстон, Абхазы ӕмӕ Цӕцӕны республикӕты сгуыхт артисткӕ Санахъоты Жанна. Азӕй-азмӕ бӕрзонддӕр кӕны Хуссар Ирыстоны сфӕлдыстадон коллективты цӕттӕдзинад ӕмвӕзад, банысан кодта уый. У нас очень много, бесчисленное количество талантливой молодежи в районах, в городе. Всегда приятно наблюдать, что идет работа, что уровень мастерства поднимается как в хореографии, так и в других жанрах, театр, музыка. Хочется отметить, что вот такие смотры, они стимулируют работу над собой, как руководителей, так и, конечно, учеников. Аивадон ӕркаст дарддӕр дӕр цӕудзӕн театралон инсценировкӕтӕй. Уый фӕстӕ хицӕн номинациты уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты дипломтӕ ӕмӕ призтӕй. Гобозтагондӕ Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Владислав Пащенко, информацион рауагъд абон. Хъайтарты ном хъуамӕ рох ма уа. Нӕ ферох Афганистаны хӕсты ветерантӕй дӕр сӕ хӕстон ӕмгар Уалыты Виталийы рухс ном. Абон ууыл цы хӕст уыдаид фӕндзай фондз азы, фӕлӕ ӕгъатыр хъысмӕты фӕндонмӕ гӕсгӕ уый фӕмард нӕуӕдзӕм азты райдианы бынтон ӕвзонгӕй. Абон радон хатт Виталийы ӕмгӕрттӕ ӕрымысыдысты уымӕн йӕ рухс ном. Ӕвдӕсӕм ноябры фӕндзай фондз азы сыххӕст уыдаид ӕфсӕддон интернационалист 1989 1990 дыккӕгӕм азы национ сӕрибаргӕнӕн тохы хъайтар, Уацамонгӕйы ордены кавалер Уалыты Виталийы райгуырдыл. Йе мгӕрттӕ Афганистаны хӕсты ветеранты цӕдисы уӕнгтӕ ссардтой сӕ хӕстон ӕмгары рухс ном. Махӕн традици ссис аккаг фырт ӕмӕ ӕцӕг хъайтары чи схъомыл кодта, уыцы мады бӕрӕг кӕнын, банысан кодта ветеранты цӕдисы сӕрдар Гуыцмӕзты Мурат. Виталик та уыди ахӕм лӕппу нӕма. Просто уыди фыццагӕй дӕр фыццагӕй дӕр ӕви махӕй алкӕмӕй дӕр кӕстӕр уыди. Ӕдӕ фӕстагмӕ дӕр Афганистанӕй рыздӕхти. Мӕ йӕхи афтӕ сырын ныппӕрста, мӕнӕ афтӕ хӕстытӕй мидӕг иу дӕр ахӕм. Уалыты Витали у Хуссар Ирыстоны хъайтар. Уый райгуырд 1969 азы Цхинвалы районы Къуркъулайы хъӕуы. Иттӕг хорз нысӕнттимӕ каст фӕцис Къуайсайы астӕуккаг скъола. 1983 азы уый ард бахордта райгуырӕн бӕстӕйыл иузӕрдиондзинады фӕдыл ӕмӕ санинструкторӕй службӕ кодта Афганистаны. Фӕстаг вывод куы уыди, вывод куы рӕстӕджы наоборот тынгдӕр сагрессивный сташы маджахеттӕ нӕ ума мӕнӕ шӕвинч мӕнӕ мӕ ноджы тынгдӕр мӕнӕ тынгдӕр цыма сӕ наказать ну советские войска. Нагайдӕр как раз ӕвшы рӕстӕджы уыди хӕуымӕджы бирӕ молодой лӕппутӕ нал раздӕхти, к сожалению, сӕ хӕзырым Афганистанӕй. Момент бантыстир шӕн мӕнӕ мод ме фыды фенын алшыдӕр. Фӕлӕ Кӕцы хӕстӕн йӕ хъуыддаг афтӕ у. Уӕрӕсейы ӕфсадӕй ӕрыздӕхыны фӕстӕ Виталий куыд Афганистаны хӕстӕн дӕр хайадисджыты дӕр афтӕ бахъуыд райгуырӕн бӕстӕ гуырдзиаг неофашисттӕй хъахъхъӕнын. Уалыты Виталий фӕмард фӕндзӕм апрелы 1995 азы. Уыцы бон Тамарашены хъӕумӕ ввахс цыдысты карз тохтӕ. Виталий ӕмӕ йӕ дыууӕ ӕмбалы фесты мӕлӕтдзаг цӕфтӕ. Уалыты Виталийыл цыд ӕрмӕстдӕр дыууын иу азы. Уый фӕндыд дохтыр рацӕуын, фӕнд кодта медицинон институтмӕ бацӕуын, фӕлӕ хӕсты тыххӕй йӕ бӕллицтӕ нӕ сыххӕст сты. Дохтыр рацыдысты хӕстӕй-хӕстмӕ ӕрхаудта. Афганистаны хӕст фӕцис нӕхимӕ райдыдта. Сӕрды дӕр молодой лӕппуйӕ ӕрмӕстдӕр хӕст. Йӕхӕдӕг фӕсӕф, йӕхӕдӕг нал йӕ маддӕр хӕсты рӕстӕджы фӕсӕф, осколочный ран ус ран, уый дӕр ахӕм сӕф фӕси. Ӕфсӕддон ӕмӕ интернационалистон хӕс ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй Уалыты Виталий хорзӕхджын ӕрцыд цалдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй. Уыдон нымӕцы майдантӕ ӕхсардзинады тыххӕй ӕмӕ ӕфсӕддон интернационалисттӕн бузныг уӕвӕг афганистайнаг адӕмӕй. Ацаз Афганистанӕй Советон ӕфсады ракондыл 35 азы цы хӕсты цытӕн президент Гаглойты Аланы номӕй ӕфсӕддон интернационалист Хуссар Ирыстоны хъайтар йе хсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Уацамонгӕйы орденӕй. Тыбылты Эльвира, Владислав Пащенко, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Горӕты сӕйраг уӕнгтӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын. Ахӕм хӕслӕвӕрд йӕ дӕлбаруӕвӕг кусджытӕн радта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Абон уал коммуналон службӕтӕ ӕрывнӕлдтой ӕстӕм июны уӕнг ӕфснайынмӕ. Сӕ архайд сын бынат федта нӕ исӕн къорд дӕр. Сӕумӕрайсомӕй горӕты администрацийы коммуналон службӕтӕ ӕмӕ хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой ӕстӕм июны онг ӕфснайынмӕ. Уымӕй размӕ горӕты администрацийы дӕлбаруӕвӕг организациты сӕргълӕуджыты хадистӕй ӕмбырды горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан бахӕс кодта, цӕмӕй пълӕнттӕ бавдисой горӕты сӕйраг уӕнг ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныны фӕдыл. 10 боны размӕ адӕмы бафӕдзӕхстам иугӕр кӕмӕндӕриддӕр ис йӕ разы строительный материал. Алчидӕр ӕй фехъуыста, абон мӕнӕ рахызтыстӕм мӕ райдыдтам сын сӕ рӕзтӕ сыгъдӕг кӕнын. Сӕ рӕзтӕ не сты нӕ раз, нӕ горӕты рӕзтӕ сты. Хъыгагӕн, тротуар рахизӕнтӕ нал уыди, мӕнӕ куыд уынут, уымӕ гӕсгӕ. Кӕцыдӕр хицӕн цӕрджытӕ нын 40 метртӕ тротуартӕ бацахстой сӕ разтӕ, ахизӕнтӕ нал и. Мӕ цалбон райдыдтам фснайын. Кусджыты къорд ӕмӕ сӕрмагонд техникӕ рацыдысты ӕстӕм июны уӕнгмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады раз ӕвӕрд цы фыццаградон хӕстӕ уыд, уыдонӕй сӕ иу у бирӕ рӕстӕджы уӕнгтыл цы арӕзтадон ӕрмӕджытӕ лӕзӕрынц, уыдон бафснайын. Гӕбӕраты Алан ӕрсидт, цӕмӕй горӕты территори бафснайынмӕ здӕхт цӕуа комплексон ахаст. Ныр дарддӕр та куыст цӕудзӕн цъӕхдарӕнты хӕрзарӕзтадыл. Ацӕуӕнг у горӕтмӕ ӕрбахизӕны сӕйраг уынг ӕмӕ йын хъуамӕ уа аив бакаст. Нӕхъӕн горӕт усы куыст райдаугӕ ссӕуын, нӕхъӕн горӕты ныллӕуджыстӕм, курӕг дӕн, уӕддӕр адӕмӕй нырма кӕдӕм нӕ бахӕццӕ стӕм, цӕмӕй иууылдӕр сӕ рӕзты сӕ строительный материал сӕ хӕдзӕрттӕм мидӕмӕ байсой. Кӕннӕг цӕ ласджыстӕм ӕмӕ цӕ дӕрронмӕ кӕйджы складмӕ ласджыстӕм, кӕйджы мусормӕ ласджыстӕм. Ма курӕг дӕн адӕмӕй, цӕмӕй нӕ фехъусой мӕ нын нӕ къух фӕрӕуӕг кӕнын. Ӕстӕм июны онг ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныны фӕдыл куыстытӕ дарддӕр дӕр кӕндзысты. Плиты Яна, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Ирыстоны ацы къуыри нысан кӕнынц иууыл сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Джиуӕргуыбатӕ. Уый банысан кӕнынц Мады Майрӕмы бӕрӕгбонӕй 12 къуырийы фӕстӕ ӕмӕ йӕ фӕззӕджы хуымӕтӕджы нӕ банысан кӕнынц. Ацы рӕстӕгмӕ-иу адӕмы фснайд фесты сӕ тыллӕг ӕмӕ сӕ бон уыд сӕрибарӕй сӕ бӕрӕгбон банысан кӕнын. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ Джиуӕргуыбатӕ ирон адӕмы хсӕн нымад цӕуынц чындзӕхсӕвтӕ кӕныны рӕстӕгыл дӕр. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 5 градусы. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд, мал нӕ радон фембӕлдмӕ.